Dyma'r adnod dwi wedi ddewis o'r Beibl sy'n cynnwys y gair cariad. Mae o'n llythyr Ioan, llythyr cynta, pennod 4 ac adnod 10. Ac fel hyn mae honno'n deud, dyma beth ydy cariad, dim y ffaith ein bod ni'n caru Duw, ond y ffaith ei fod ef wedi ein caru ni ac anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud iawn am ein pechodau ni. Ac un o'r rhesymau dwi'n licio'r adnod yma ydy, dydy'n perthynas ni hefo Duw ddim yn dibynnu arna ni, ond mae Duw yn ei gariad wedi ymestyn ata ni, a wedi gwneud hynny mewn ffordd sbesial yn Iesu Grist i fab, a fod o wedi rhoi Iesu Grist yn aberth dros bob dim drwg da ni wedi wneud, fel yn bod ni'n gallu byw mewn perthynas hefo Duw. Felly mae'n anhygoel cariad Duw tuag ata ni. Nid bod ni'n gorfod gwneud unrhyw beth i fod yn dda yng ngolwg Duw, ond mae Duw wedi trefnu'r cwbl yn Iesu Grist, fel yn bod ni'n gallu bod yn ffrindiau hefo fo a byw mewn perthynas. A mae hynny'n gwneud fi mor hapus, yn gwneud fi isio addoli a diolch i Dduw am ei gariad rhyfeddol.